A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qaili innama yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qaili Fatimatu bid'atun minni man aqdabaha aqdabani wal qaili aidan ya Fatimah amma tardayna an takuni sayyidatan nisa'il mu'minin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat ini. Kita bersama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita membaca ratib al-Aidarus Maulid Habsyi, dan kita bersama-sama mendengarkan pembacaan manaqib As-Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul, putri Rasulullah SAW. Mudah-mudahan dengan berkah kehadiran kita di sini, berkah Rasulullah, berkah para zuriat Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, dan Allah Subhanahu wa taala selalu meridai kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bersama kita hadir para zuriat Rasulullah, anak cucu Rasulullah. Alhamdulillah, berhadir Habib Abdillah Al-Aidarus. Beliau adalah ketua Rabithah Alawiyin Tanah Bumbu. Alhamdulillah berhadir. Kita doakan Sidin Habib Abdillah diberi kesehatan, keafiatan, qabul hajat Sidin, panjang umur. Dan di sebelah Sidin ada Habib Soleh, Habib Soleh bin Habib Mukhdar Al-Aidarus Sidin. Alhamdulillah, Sidin kita doakan juga Sidin sehat afiat, panjang umur, qabul hajat. Dan di sebelah Sidin ada Habib Abdullah Al-Qab. Alhamdulillah, beliau berhadir juga di sini. Kita doakan Sidin juga sehat afiat, qabul hajat, diberi kesehatan dan dipanjangkan umur. Dan kepada para habaib yang lain dan kepada guru-guru yang berhadir, dan kepada kita sekalian, semoga kita sehat afiat sekalian. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur kepada Allah malam hari ini kita membaca manaqib Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Semoga Allah Ta'ala mencurahkan keridhaannya kepada beliau dan kepada kita atas berkah keridhaannya, dan menolongi kita atas pertolongan yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Sudah kita ketahui bersama, Sayyidah Fatimah Az-Zahra, suami Sidin adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dan beliau adalah putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Fatimah Az-Zahra adalah penghulu dunia dan akhirat, semulia-mulia daripada manusia. Nikmat Allah yang sangat besar atas semua orang mukmin, dan rahmat Allah Subhanahu wa taala bagi seluruh alam. Sayyidah Fatimah lahir di negeri Makkah Al-Musarrafah sebelum dibangkitkan Rasulullah 5 tahun. Jadi sebelum Nabi diangkat jadi Rasul 5 tahun dilahirkan beliau. Dan adalah kelahiran ini orang yang suci pada tanggal 20 Jumadil Akhir, pada hari Jumat yang terang,
telah memancar mukanya yang cemerlang dan menemani akan dia oleh ayahnya, dan menamai akan dia oleh ayahnya dengan nama Fatimah. Apa arti dari Fatimah? Yaitu karena Allah melepaskan akan dia dari api neraka yang bernyala-nyala. Dan setengah namanya Al-Mubarakah, Az-Zakiyah, Ar-Radiyah, dan Al-Mardiyah. Dan dinamai lagi dengan Al-Zahra karena ia adalah bunga yang harum Nabi seabdal-abdal makhluk tiada ragu. Dan digelar dengan Al-Batul. Jadi gelar sini adalah Al-Batul karena beliau memutuskan diri untuk beribadah pada apa yang ia perbuat dan apa yang ia kata, dan mengkunyahkan kepadanya oleh Rasulullah. Jadi Rasulullah memanggil Sidin dengan Ummi Abiha, itu panggilan Sidin. Rasulullah menyebut panggilan sehari-hari dengan Ummi Abiha karena Rasulullah mendapat dari sifat Sayyidah Fatimah kasih sayang dan ramah tamah yang tersimpan padanya. Terbit ia pada Baitin Nubuwah, rumah kenabian, sumber ilmu dan kemuliaan, dan sifat patuh, sifat pemurah, tempat pergi Rasulullah waktu pagi dan waktu sore, tempat turun malaikat Jibril. Sayyidah Fatimah belajar kepada ayahnya, itu Rasulullah, belajar Al-Quran, ilmu hikmah, sifat kasih sayang, sifat tawadu, sifat sabar, dan sifat hilim. Ditobiatkan Sayyidah Fatimah atas akhlak yang diridhoi dan sifat-sifat kenabian dan akhlak-akhlak Nabi Muhammad. Memberi kepadanya oleh Tuhannya daripada segala kebaikan, maka ridha Allah kepadanya dan meridhoi dengannya. Sayyidah Fatimah menyaksikan akan dakwah Nabi mulai di permulaan dan hidup ia di tengah-tengah dakwah Nabi sampai kesudahannya, dan nampak berjihad berperangnya pada menemani ayahnya yang mulia pada masa permulaan dakwah kepada agama yang lurus. Sayyidah Fatimah beserta ayahnya ketika menghadapi orang kafir dan sesuatu yang ia temui dari mereka daripada bahaya-bahaya, dan menyenangkan bagi Sayyidah Fatimah oleh kecil umurnya bahwa ia berjalan beserta ayahnya kemana ayahnya berjalan. Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha yang mengobati luka ayahnya pada hari perang Uhud, dan Sayyidina Ali yang menumpahkan air, dan Sayyidah Fatimah yang membasuh darah dari muka ayahnya yang mulia, dan manakala tiada berhenti keluar darah mengkosot, berniatlah Sayyidah Fatimah kepada mencari tikar, maka membakar ia akan dia dan menapali ia dengan habunya akan luka, maka rapat luka tersebut dan berhentilah keluar darah dan hilang rasa sakitnya. Maka alangkah mulianya Sayyidah Fatimah daripada bermujahadah berperang dan keikhlasan yang benar, dan nampak kesabaran radhiyallahu anha pada menghadapi kejadian-kejadian yang besar. Sayyidah Fatimah ketika berumur 18 tahun meminang kepadanya oleh para sahabat Nabi yang besar seperti Abu Bakar Siddiq dan Umar bin Khattab, maka menolak akan mereka oleh Rasulullah akan sebagai tolakan yang elok yang baik. Lagi menghabarkan ia kepada mereka bahwasanya ia menanti wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, jadi menunggu perintah dari Allah dalam perkara mengawinkan Sayyidah Fatimah. Dan sungguh Allah menentukan dengan orang yang punya kemuliaan, yaitu Sayyidina Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Sebelum Sayyidina Ali sampai kepada Rasulullah untuk meminang Sayyidah Fatimah, adalah wahyu Allah sudah mendahului kepadanya dengan keberkatan ini pinangan yang diberi taufik, maka mencapai Sayyidina Ali akan paling sebesar cita-citanya ketika berkata kepadanya oleh Rasulullah dengan ucapan marhaban wa ahlan, selamat datang.
Tiada lama dinanti-nanti sehingga mengutus Rasulullah pada tuntutan pembesar Muhajirin dan Ansar supaya memindah kepada mereka akan khabar yang menggembirakan. Jadi yang mana akhirnya Rasulullah mengkawinkan anak Sidin, Sayyidah Fatimah dengan Sayyidina Ali. Dan Rasulullah berkhutbah dengan khutbah nikah. Kemudian Rasulullah berkata, sesungguhnya Allah menyuruh kepadaku untuk mengawinkan Sayyidah Fatimah dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, maka saksikan oleh kamu sesungguhnya aku kawinkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan anakku Sayyidah Fatimah dengan mahar 400 misqal perak, jika ridha dan setuju dengan demikian oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ini Rasulullah sendiri mengawinkan. Kemudian bahwasanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah melontarkan khutbah padanya. Itu Sayyidina Ali membaca khutbah. Maka bahwasanya berhimpun kami suami istri adalah daripada yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang ia ridhoi. Jadi dan bermula nikah adalah daripada sesuatu atau barang yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini Rasulullah sungguh telah mengawinkan akandaku dengan Sayyidah Fatimah anaknya atas mahar 400 misqal perak. Dan sungguh itu aku dengan yang demikian itu, dan Allah cukup menjadi saksi. Kemudian sujud Sayyidina Ali hal keadaan sujud kepada Allah dan membaca alhamdulillah pujian kepada Allah. Maka tatkala mengangkat Sayyidina Ali akan kepalanya dari sujud, berkata baginya oleh Rasulullah, jama'allahu samlakum wa baraka alaikum wa akhraja minkum al-katsirat thayyib. Semoga Allah menghimpunkan akan perkumpulan kamu berdua dan memberi berkah Allah kepada kamu berdua dan mengeluarkan dari kamu berdua akan zuriat yang baik yang suci. Alangkah mulianya ini akad pernikahan yang mubarak yang telah disaksikan oleh pembesar-pembesar sahabat yang punya kelebihan dan kecerdasan. Akad nikah yang Rasulullah menjadi wali dan Sayyidina Ali menjadi mempelai laki-laki dan Sayyidah Fatimah Az-Zahra menjadi mempelai wanita yang mempunyai pangkat yang tinggi. Dan tatkala bahwa sempurna akad nikah yang mubarak dan senanglah dengan dia oleh orang yang suka, dianjur diantar Sayyidah Fatimah Az-Zahra pada satu rombongan dari sebagus-bagus rombongan ke rumah Sayyidina Al-Imam Ali bin Abi Thalib. Dan berangkat rombongan pengantin padahal senang dan gembira, dan mengelilingi dengan Sayyidah Fatimah oleh wanita-wanita Muhajirin dan Ansar, sehingga sampai mereka ke rumahnya yang sangat tinggi di sisi rumah ayahnya. Tiada mengambil ia akan tempatnya pada rumah yang baru di sisi suaminya, sehingga berhadap ayahnya Rasulullah supaya menenteramkan atas keduanya. Jadi rumah Sayyidah Fatimah itu berdampingan dengan rumah Rasulullah SAW. Maka berdoa ayahnya kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memberi berkah oleh Allah bagi keduanya. Jadi Rasulullah mendoakan dan bahwa memberi rizki akan keduanya zuriat yang mubarakah. Maka Allah mengabulkan doa nabinya untuk anak perempuannya dan orang yang diwasiatinya. Dan Allah mengeluarkan dari keduanya akan zuriat yang baik, maka adalah dari keduanya berkepanjangan nasab Rasulullah yang mulia dan bernisbah kepadanya tiap-tiap sayyid dan habib-habib. Maka bermula keturunan Rasulullah, zuriat Rasulullah dan kitab Al-Quran ittifaq keduanya, tiada bercerai keduanya, sehingga mendatangi keduanya akan telaga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mudah-mudahan kita nanti dikumpulkan bersama Rasulullah dan meminum dari telaga Rasulullah SAW. Pada tahun ketiga dari hijrah Nabi berhijrah ke kota Madinah.
menghadap keduanya pada kelapangan yang nampak akan anak keduanya, yaitu lahirlah Sayyidina Hasan bin Sayyidina Ali. Jadi Rasulullah gembira, maka datanglah Allah dengan segera dan dianjurkan akan kegembiraan dengan kabar yang menyukai kepada Rasulullah, maka datanglah Rasulullah dengan segera kepadanya. Artinya dihabarkan bahwasanya Sayyidah Fatimah melahirkan anak yaitu Sayyidina Hasan, maka Rasulullah datang tadi dengan gembira segera dan mengambil akan dia di hadapannya. Walhal hati Rasulullah penuh dengan kegembiraan, senang sidin. Maka ternyata Sayyidina Hasan mirip dengan Rasulullah. Jadi mirip dengan Rasulullah wajah Sayyidina Hasan, dan adalah awal-awal pertama barang yang sampai ke telinga Sayyidina Hasan ketika lahirnya adalah suara kainya, sekira-kira bertartir di telinga azan Rasulullah nih. Dan sebelum sempurna 2 tahun melahirkan lagi Sayyidah Fatimah akan saudaranya yaitu Sayyidina Husain. Maka gembira Rasulullah dengan 2 ini cucu yang mubarak, dan senang hati Rasulullah dengan keduanya. Dan sungguh Allah yang maha pemurah menghendaki bahwa adalah zuriat Nabi Mustafa daripada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali dari anak keduanya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, buah hati Rasulullah. Senantiasa Rasulullah menjenguk menziarahi keduanya setiap waktu dan meliputi mereka dengan Rasulullah hal keadaan mereka senang dan gembira. Maka alangkah bahagianya daripada majlis yang besar yang mulia, majlis yang berada di tengah-tengah Rasulullah dan Sayyidina Ali di kanannya dan Sayyidah Fatimah di sebelah kirinya, dan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain di dalam asuhan Rasulullah. Masya Allah la quwata illa billah. Maka atas mereka seluruhnya sesudah Nabi kita yang mulia sepaling afdal salawat dan sepaling sempurna salam. Setengah daripada keistimewaan Sayyidah Fatimah yang tiada hilaf padanya yaitu bahwasanya Sayyidah Fatimah adalah sepaling mirip manusia dengan ayahnya pada segi sifat dan petunjuk, pada segi perkataan dan cara berjalan sidin. Dan lagi setengah keistimewaan beliau lagi yaitu bahwa Sayyidah Fatimah dan suaminya Sayyidina Ali dan 2 orang putranya Hasan dan Husain adalah ahli bait Nabi yang suci, yang mereka diistimewakan dengan kemuliaan yang nampak. Dan firman Allah Subhanahu wa taala dalam mengakalkan pujian terhadap mereka dalam Al-Qur'an, Allah taala berfirman, "Innama yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Artinya hanya saja menghendaki Allah supaya menghilangkan dari kamu akan kejelekan wahai ahli bait dan membersihkan ia akan kamu sebagai kesucian. Setengah daripada keistimewaan beliau lagi bahwasanya beliau tiada merasa lapar dengan berkat doa ayahnya yang didengar pada waktu melihat ayahnya akan kelaparan yang bersangatan pada Fatimah, dan berdoa ayahnya dengan ucapan Allahumma masdaqil ju'ah wa qadil hajat wa rafi'at wa wadi'ah la tajak Fatimah binti Muhammad. Ini doa Nabi untuk Sayyidah Fatimah. Dan ketika itu, mulai saat itu Sayyidah Fatimah tiada lagi merasa lapar. Walaupun sidin kadang makan beberapa hari, nah sidin kadang lagi merasa lapar nih. Jadi Sayyidah Fatimah ini didoakan oleh Nabi. Nyaman kalah, namun kayak kita didoakan tahan seminggu kadang makan. Jadi pernah diceritakan nih lah Sayyidah Fatimah nih, Sayyidina Hasan Husain ini sidin garing, sakit beberapa hari sakit, sudah diobati kada sembuh juga. Lalu Sayyidah Fatimah dan suami sidin dan benajar apabila sehat dari garing
maka akan berpuasa selama 3 hari. Setelah mengucapkan tadi, seketika itu juga disembuhkan oleh Allah daripada sakitnya, sembuh Sidin Hasan dan Husain tadi. Lalu esok harinya Sidin berpuasa, dan jadi Sidin Ali, Sayyidah Fatimah, anak Sidin puasa juga berdua. Nah, lalu berpuasa, hendak berbuka puasa kada ada isi makanan. Lalu ceritanya meinjam gandum 3 liter lah untuk 3 hari berbuka. Jadi hari pertama dimasak, sudah mendekati hendak buka puasa, ada orang miskin meminta makanan, Sidin bariakan makanan tadi. Nah, Sidin Sayyidah Fatimah ini dan Sayyidina Ali kata kawa ada orang yang minta Sidin bariakan apa yang ada. Jadi ada orang yang lapar dibari akan Sidinnya makan minum aja, kada makan. Padahal itu untuk berbuka puasa. Hari kedua kayak itu juga, hari ketiga kayak itu juga dibariakan juga makanan tadi. Nah, sampai sini tadi hari yang ketiga laparnya luar biasa. Lalu ketika itu datanglah Rasulullah melihatnya, kenapa rupanya lapar. Lalu diberi oleh Nabi makanan, dan habis itu didoakan Nabi. Jadi di doa tadi, lalu Sidin kada lagi merasa lapar tadi. Itulah Sayyidah Fatimah. Setengah keistimewaan beliau lagi Sayyidah Fatimah adalah dinampakkan kelebihan bagi ahli mauqif secara umum ketika menyeru oleh tukang seru, wahai manusia, pajamkan olehmu akan mata kamu supaya lalu Sayyidah Fatimah. Jadi bila Sayyidah Fatimah ini berjalan, ada yang bersuara, berpajam mata kita, jangan berpajaman seperti karwani ini melihati. Artinya Sidin termasuk orang yang dijagakan oleh Allah. Setengah keistimewaan lagi Sayyidah Fatimah adalah Sidin tiada didapat baginya darah haid dan darah nifas. Jadi Sidin kada pernah haid, kada pernah nifas. Inilah keistimewaan beliau. Maka tiada kelupaan, maka tiada keluputan satu sembahyang pun, mulai difardukan sembahyang pada malam munajat ayahnya kepada Allah. Jadi Sidin kada pernah kada sembahyang karena Sidin kada pernah haid. Inilah Sayyidah Fatimah. Jadi Sayyidah Fatimah ini anak daripada Sayyidah Khadijah Al-Kubra, istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sudah kita ketahui bahwasanya Sayyidah Khadijah Sidin mempunyai anak, ada 6 orang dari dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu termasuk adalah Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Walhasil bahwa keutamaan Sayyidah Fatimah Az-Zahra sangat banyak. Perilaku utamanya sangat nampak, bahkan lebih nampak dari matahari waktu zuhur. Beliau wafat pada malam Selasa 3 Ramadan pada tahun 11 daripada hijrah Nabi. Jadi habis Nabi 11 tahun di kota Madinah, Sidin meninggal. Jumlah umur Sidin 30 tahun dan dimakamkan di Baqi Al-Gharqad. Semoga Allah mencurahkan keridhaannya kepadanya dan kepada kita atas berkah keridhaannya, dan mengelungi kita atas pertolongan yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ansurna fahatir duwani alaiha wa amitana bil asrati awda'taha ladaiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Fatimah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala abihal amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bihaqqi Sayyidat Fatimah wa abiha wa ummiha wa ba'liha wa baniha aqbal du'ana wa la tuhayyib raja'ana wa ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma bihaqqil Hasan wa akhihi wa jaddihi wa ummihi wa abihi wa ummihi wa banihi najjina minal ghammi alladhi nahnu fihi ya hayyu ya qayyum. Nas'aluka an tunawwira qulubana bi nuri ma'rifatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Afdalu zikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين حبيبك سيدنا محمد وصحبه وبارك وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اجعل وأوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هادية واصلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة ونقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آل كل وصحابه والقرابة والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح سيدة خديجة الكبرى ثم إلى روح سيدة فاطمة الزهراء البتول ثم إلى روح سيدنا علي كرم الله وجهه ثم إلى روح سيدنا الحسن وسيدنا الحسين ثم إلى روح سيدنا علي زين العابدين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن عيسى وسيدنا الباقي مقدم الإمام محمد بن علي وعليه وصولهم وفروعهم ثم إلى روح الحبيب علي ثم إلى روح سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر الإدروس وجميع سلسلة العيدروسية ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي صاحب المولد ثم إلى روح حبيب صالح بن حبيب حسين الحميد ثم إلى روح سيدنا علي بن حسين محمد زين بن الطباني البنجري ثم إلى روح حبيب سالم بن حبيب إبراهيم الإدروس ثم إلى روح حبيب فؤاد بن حبيب عمر الإدروس وإلى روح حبيب عمر بن حبيب أحمد الإدروس وإلى روح حبيب معمر بن حبيب الإدروس وإلى روح بن شريف بن الحبيب بن حبيب بن شريف إمام الأمين وإلى روح أهينا بن عثمان بن حبيب الإدروس وخصوصا إلى روح المرحوم محمد ياسين بن جبري ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولجميع المسلمين والمسلمات اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا